Wak masak lo liak. Nah, ko lasuang wak lah kalua, wak ka mamasak dendeng batokok. Ko dagiang lah wak abuih tadi jo daun salam, habis tu wak potong-potong. Tu wak abuih lo baliak jo bumbu, bawang putiah, katumba, dama, supadeh, langkueh, dan asam jawa, serta garam dan penyedap. Beko kalau aianyo lah mulai manyusuik, wak matian dan wak goreng. Ko ado lo kantang saketek, wak goreng lo lah kan. Ha, ko dagiangnyo yang lah bagoreng, wak tokok-tokok sampai serat-serat dagiangnyo tu lah mulai nampak kan. Ha, siap tu wak persiapkan lo lado untuk mambueknyo. Ko ladonyo, lado merah, bawang merah, dan tomat. Tomatnyo agak tamudo, ndak ado kan. Wak tumbuak kasa, makonyo wak pakai lasuang. Habis tu lah agak haluih-haluih kasanyo kan. Habis ko wak goreng lainnyo. Jan lupo tambahan saketek aia dari abusan dagiang alah babumbu tadi. Bianyo tambah sedap.